Helo, Blant Cymru. Yn enw i yw Aneirin Karadog, a fi yw Bardd Plant Cymru. A heddi, ar y 5 o Fawrth 2015, mae gyda fi her i chi. Dwi angen eich help i greu cerdd fawr. Fe greon ni gerdd fawr y llynedd oedd yn anferthol, ond nicen ni fynd gam ymhellach a chreu cerdd fwya'r bydysawd tro hyn. Cerdd fawr felly ar y thema Pethau Bychain. Pethau Bychain Dewi wrth gwrs. Eich her chi felly yw cyfrannu pennill 4 llinell yn odli A, B yn sôn am yr holl bethau bychain rhyfeddol sydd gyda ni yn ein gwlad. Allwch chi felly fynd i wefan Bardd Plant Cymru, bardplanccymru.co.uk i ganfod beth sydd angen i wneud i gymryd rhan, danfonwch eich pennill a fideo o'ch cerdd hefyd. A gobeithio bydd pob ysgol, ysgol Sul, clwb ieuenctid, unigolyn, yn blant a phobl ifanc ledled gwlad y gan i gyd yn cyfrannu. Felly ewch ati ac edrychai mlaen i glywed wrthych chi.